Tala Fou le nei foi vaenga o Tala Fou o le siu fonga o le lau mua. O le tala mua, e lata i le valu se fulu le au whainga o ni mata upu e au fiai, ia le tau wha se ma le tau wha valea i mea tau tupe, na tu ina atu i le ofisa o le komisina o le tupe, po o le banking ombudsman i le tonu o le tau sanga ua mawae tu nei. O se lipoti mai le ofisa o le komisina o sulu whainga o mea tau tupe, na whaadi ai, o le 22% o tangi matalo sanga ia sa tu ina atu iai i le tau sanga na tenei, e awhi ai tangata ua whaina ma le iloa la tau tupe, ona o whainga tau wha se ma le tau wha valea po o scams. E o pito tele ia mata upu e awhi ai whainga tau wha valea, e maua mai ai wha amatalanga i lunga o fesota inga tele vavave, ona so tuai lea ma whata ua inga po o le whata wina lea o loa online i lunga o fesota inga whate konolosi. Whailo mai el tamaita i komisina o sulfa inga o mea tau tupe o Nicola Slatten, o le fua whaata tau o tupe tangata na hawha ina i le neitau sanga, ona o mata upu whapenei, na o atu i le valu se furuafe tā la. O se si tanga lea e siri atu i le luas furuafe tā la, pe awha tu se le tau sanga te luai. Na ia ta o fo i le anga i atu ina matua ata wa mai tele o tangata nei o lo whaia le nei a mionga. Ia wala e whaatino i nā ia la tau tau whaasese, ma le ngau ia ai o whaamtalanga a toa matupe a isi tangata. Ua whaautua ina mai ai tangata uma, e ina ia whaai tete i le ono a fia o la tau teo ngā tupe i ia i tu a inga o whainga. O le whaalapo tonga o tau i o whaalabelawe whaapusei i le Accident Compensation Corporation po le ACC, ua mua i malae i fuafuanga le malo New Zealand e una ia le whao ngā ina o le tau mai wha teknolosi le e ta ua o le Artificial Intelligence po o le AI i le whaapupuu e whaatino i nā i ngā ruenga whai ma ana au nanga. Whailoa mai e whapea o le ACC lava le muta ngā ruenga ma le whaalapo tonga le malo New Zealand ua mua o na lātou whao ngā ina i se whainga whaataitai ia le polo kalame wha teknolosi o le AI e whaingoa ina o le Microsoft Copilot. O ia wha teita inga le ACC walata nei i le tausanga atoa talua na whaia. Wa iloa ai ni ripoti wha aloto i whale le whalapo tonga tele le malo o le whawai lima o la whainga e tolu se lau o na tangata whainga luenga ua o la tau whaonga ina wha teita i le polo kalame ua le ngata ina solo le le iai ai ua matua mawea i lava le whaatino ina o la tau ngā luenga whai. Ta ua fwoi o se fesoa swani tele lea ia le polokalame nei mō tangata e whaale tonu la tau whalongo ona o le whaamai fwoi po le whaale tonu fwoi le nei e ta ua o le dyslexia. O se lipoti mai le wale sfasera laua New Zealand na ta uai e le iai se si whaalapo tonga po se si mtanga luenga le malo New Zealand o la tau whaateita ia le polokalame le nei se ia vanga na ai le ACC i le teimi nei. E le ima maua tu nei, ta lua na whaalia le whainga malo so whaatasi e New Zealand, e ta ua le to mai, ma le ata mai whaatekonolosi le nei o le AI, mo mea ta ua onga, e maise o ngā luenga ale soifua malo noina, mai ua amata ai mani whaateita inga, e fiso swani ai ini business i tūma o si i le tau, ai le tūlea tau i whaamatala whe a vea ai. E to tele tangata o whaaliera la tau polenga i leo no mali liwo nisi pe a whai ele malo se fuafuanga whaanati nasi i le tūlanga whaale tonu le ua iei nei i au nanga o waafe malanga i le vai nuu o le Cook Strait, le valea o motu au tu e lua o le tunu. O le po le stofi taruai e lata i le lua i tū la le umi na ta whea ai le waa o le Connemara a le company o le Blue Bridge ina ua pepe o na afi e luas fulfaa i le pasese ma ave loli e to se fulma le tolu sa malanga ai i le waa i le taimi ai pe na pepe o na afi pe tusa o le afa o le se fulu i le po. O le waa tusa waa engo o le tapuhi mai Wellington na whaonga ina e toso mai ai le Connemara i le tono le tauranga pe tusa o le lua i le waweao
ai lata i le lima i tu la fa atu ama whai na o mai i lalo ia le pase se i lunga o le wafu. Fa alia mai le whai lautusi a wao o le union sa ngata whai ngā luenga i lunga o waa o Carl Finlay. O le laki lava le adia li mai o se tūlanga whainga tā i la lea wha a whita uli. Na ia tā ua i a tonu po le to mai maleanga waa o tangata whainga luenga i waa sa whaonga ina na manuia ai ia tau whainga. Ta ua fo ia le hoi lautusi o le Maritime Union, ua wha popole ina tangata whainga luenga, ona o le wha wopea o wha lawe lawe nei, e a awhi ai waa o le vai nuu o le Cook Strait, e mai ua manatu i lātou, e fōringa i leo amana ia le māloa lātou tārsanga, ina ia ngā i hoia se fuafuanga wha ana tinati i lea wha awhi tāuli. Ua whale pui se li i le aiokalai estete ina ua ia i oe ina mōrianga whaasanga i ate ia i lona whaonga ina leo ni ngoa se fulu e au fi ai male ngoa o se tangata ua maliu e tārsanga i nā ini visoswani mai le malo New Zealand sili atu i le onos fulu lima awhetā la le a whae mō la tūtutongi le taimi o le vevela o le wha mai o le COVID-19 fulu mo le iwa. Sa whai lo mai se reporti a le newspaper o le New Zealand Herald o le nei li e ingo ia Adam James Ledgeford whaas furu tau sanga o le soifua na ia whaia ni tāru sanga se furu ma le whai le vau a Berila ma iuni le tau sanga e lua awhi lua se furu e whaafolinga ai o ia li imata mai tai na tā ua la tau ingoa ia tāru sanga. Se fulu lua masina i le whalu pui na whaasalanga na tu ina ia le whaamasino ia Tom Gilbert o whaapopo atu lea ilo na whaasalanga o lo tūli nei mō nisi fōi soli ngā tūla whono. Whaatonu ina fōi le whaamasino na te tutongi se tupe i le whaamasino ngā pe a mā ngalo mai. Ai pe ona sila fia o le taimi o le whaamai COVID na iai le viso sani whaabitoa le malo New Zealand mō te tongi o tangata nā whaina la tū ngā ruenga ona o sā matapu sa whaamamalua i le taimi i le whaamai. Ai mai se lava mo bisnisi ina ia mawhai ona whaia pēr tu tongi o a lātou au whai ngā luenga. O le tangata le nei o Ledgeford o stasi leo tangata e tō luas furufitu sa mōria i le whaamasnonga i le mtanga luenga o le MSD, ona o ni whainga tau whaase se e a awhi ai le fisosoani le nei mai le mālo. Mai lea o whainga e nā o le tolu lea ua uma o na lātou toe tu tongi i le mtanga luenga ia tupe sa o lātou wha o ngā ina se. O lea o whainga e tu sa male lua se lau lima sfulu lima a whe wha se lau lima tāsi tā la. Tō lima o lo tūri nei o lātou wha sa langa i le whale pui mai ua polo ina e toe tu tongi ia tupe nei o lo ai tā lafua i pe a mā ngalo. Ai e wha se fulu mo le fitu la wha i o isi ma tā aupu wha pēa e le i o ia i le whaasolonga a le whaamasinonga. E le ai o nei pia, e to aiwa tangata o tāu fia ai le leo, ona o se whana whaapena whaapā ai le wawe ao leo sā. Whailo mai le leo, o le to limo i lātou nei, ua whaia nei ai mōrianga ona o le whaapā ina o se whana, i se tūlanga whaatamala. Ai o le isi to whaana to e tala i tua e au noa mani mōrianga. O le pito nuu o le West Key i a Horiri, sa liputia mo iai lea whaalawe lave, pe tusa o le tolu i le wawe ao lea sā. E le aisitasi nā whaina ai, ai o le tangata na masalumia, na maua leo leo whaatasi marisi tangata i se tāwale le pito nuu o Taradale, pe tusa o le se fulu minu te muli ane ai, na maua ai fo i leo leo ma se whana o le itu ai ngā o le lua se fulua, e le mao mai le mea na tāo fia ai le tāwalea i lātou ia. O le whale ainga o tāu mawha Sāmoa e whaingoa ina o le tala i au kilani, o manu māloi le whailonga tau o loa e ta ua o le whale ainga fau o le tausanga po o le New Restaurant of the Year. Whailo mai e le whaalapo tonga, whaamao popo ina ia whailonga tau o loa i le tono New Zealand, e whaingoa ina o le Cuisine Good Food Awards e whapea. O se teimi mōmole nei, ua mawai se whale ainga Sāmoa i a lea whailonga. Ta ua e whapea o le whilwhilinga al komiti o whaamasino sa whea ngai ma lea whaamoe le nei tausanga. E le ngata ina mana i aile tūlanga le leo tāu mawha e mawai i lea whale ainga fau. Ai whapea nā fhoi
o nā mana iai ma le whaatino ina o rana au nanga mō le tunu o e asi atu iai. Whairo mai e le li pule o le tala o Henry Onesemo o tau mawha moni wha Sāmoa o lo ia tau mwhai ina ia sanga wha le leia pēr le ngā sese ina I lona whale ainga a wale fufonga tau mawha o tangata e awhe atu iai. No vemo le tau sanga taruai na wha ato a te tala inai le whale ainga le nei o le tala I le pita nuu o pāneo. O le whaiunga na vai aso na te tala inai ma toi whaasa o loto ia le li pai late awe wa lele New Zealand o Philip Mertens le ua atoa le tau sanga ma le awha o tau fia wha mālosi e tangata te I le tonga mao I Papua I Sifo lea e pūlea e le malo Indonesia. O se whaaringa aloa ia mai lo fiso le leo I le vaenga o Indonesia na whailo mai ai I le stonai I le te talaina mai leo le li pai late New Zealand nei mai sa whaia iai ia ni siaki e whamai I le tūlanga o lona soifua maloloina. O le vaenga wha o pengaina, o le fita o manao ina ia maua se malo sa o loto Papua I Sifo na o lātou tau fia wha malo si le awe wa lele New Zealand nei le masino o February mai le tausanga taluai. O le teimina tūlau e lele atuai lona wa lele le titi se vaenga maunga o West Papua na tupua I la lea wha me lave. Whailo mai ai e le min style vai whafua New Zealand ma wasa mana ia Winston Peters e whapea e tele ni whaalapo tonga ato mo tangata na fia I tau mwhainga ina I toi whaasa o loto ina maile nei ali I New Zealand sa ia mori ai le nganga whaawitai o le malo New Zealand I tangata nei tono Papua I Sifo na ngā lua whaatasi ma le malo Indonesia I tau mwhainga e toi tala mai ai le li pai late le nei o Philip Mertens. O le mea mua na whai e le li pai late ina ua maualo na saoltonga o le telefoni atu lea matala noa I lona ainga. Le aso nafi na awina ne ai o ia le ai o te kāta ma sa whaafeilo I ai le ampasa o le malo New Zealand I tono Indonesia le li o Kevin Burnett ma mudi ane ai feilo ai malona ainga le ua ono se lau la whaio aso talo na lātou vala. I se lipoti mai fiti ta ua mai ai le whaamangalo ina lea I se polo inga whaapitoa mai le Palestine o le tunu o le li o George Spade. Lea sa ia te ita ia le fō wale whaasanga I le whainga malo fiti I le tausanga e lua afe. O lea lava whaamangalonga u whaape fōio na whaia le Palestine o fiti mo le li ingo ia Shane Stevens sa veo Stasio Fitafita o le vaenga au fiti ai na ia teita ia le te a se vaenga o le fitafita a sa whaasanga lea I le pūlenga ma le teita inga o le vaenga au lea tunu I le taimi o le vevesi tau upwhai o malo I le tausanga lea lua afe. O se whaaringa aloa ia mai mtanga renga whale pui le malo fiti na ta uai o la ua nei to lua o Spade ma Stevens sa o fia I paongotai to fitu ia na ave ia I le whaamangalonga le Palestine o ratu vidia me katoni vere e pei ona whautua ina ai le komisia le malo e ta ua Ole Mercy Commission. Le aso se fulma le valu o se tema na aloa ia ai le whaamangalonga mai o le aso na so ai na ta tala I lo I tua I la tauna fia ua mangalo mai o la tau whaasalanga sa tau fia ai I le whale pui. O le whaiunga le vai aso na mali wai le li pese lau I lo New Zealand o Eddie Lau a o whea ngai matongo fitinga I le ngase o le kānesa. Le astonai I se whaasir silanga alo ia mai lo na fine ia Maria Low na ia tawai e maliu nei lona tama ua balus fultasi tau sanga o le soifua. Ai pei ona silfia o Eddie Low na soifua mai I le ai o Rotorua I le asos fuma le whao me I le tau sanga e awhi iwa se lau wha tolu. O stasi e soifua mai lava ua pōla na wa ai. Ta ua mai whapea o le mafuanga o le pō le wa ai e le neita mali I ona o le wha mai sa iai o le misela siamani o le German measles sa ilonga o le pipisi ai New Zealand I le nā vai taimi. Sa o awina le li le nei Eddie Low I le aonga le whalapo tonga tā waso I Aukilani le Foundation for the Blind mai le 5 o na tausanga.
o le se fultolu o le tausanga na amata i le lātou whaili manisio ana o tā waso sa whaai ngoa ina le lātou whaili o le Three Blind Mice. Sa muri ane tu le mai le nei te mali i o se tasi o tangata pese e le lei ma tā le nia tele o New Zealand e le ngata i le whonga ina o pese ai o le tā ina o so se mea whaili e hui ina e tā waso o ia. O le tausanga i luafe mo le ono na whae e ai ia te ia le whailonga tau loa le malo New Zealand o le MNZM le New Zealand Order of Merit e amana i ai lana tautua malana taleni i le musika i tausanga i tele. I tālonga na malona au basketball o New Zealand o le Breakers i le lātou tālonga mua o le tamusanga le NPL o le nei tausanga na tālo ai ma le au o le Brisbane Bullets. O ai o le tālonga i le ai o Perth e iwa tasi i le Breakers i le valusfufitu o le Bullets na aisili ai mo le Breakers le li o Sam Menenga luas fulua o na ai na maua ma whapefo o na ia maua i ma le whailonga o le tamata alo o le tālonga. O le tālonga la so ai le Breakers o la whaia le malai o le Spark Arena i au kilani i le sa asau le asa luas fuluiva lea o se tema. I la kapi whaala wā mālo e pei on sila iai o fiti lea o si ampini le tamusanga o le ipo o le Pasifika o le neitusanga lua awhi luas fulmo le whaa e na ua mānu mālo i la tau i le suanga fusi ma le awa i Japani i ai e whaas fultasi i le se fulmo le fitu i le whainga faule o i nei o wha popo i a Japani a Amerika ma Kanata e ta alo ma au e taudu o le Pasifika mo le ipu le nei. Pei ona sila ma mai mo iai o le manu Sāmoa le ua tūlanga tolu e na ua manu malo i le lātou tālonga ma le au mai Amerika. E al whae unga le nao le nei vaenga o Tala Fou.